Чараас эйгэ биһиги аттыбытыгар баар. Ону айдарыылаахтар уонна айылҕалаахтар баар буолан, биһиги орто дойду дьоно ону билэбит, көрөбүт уонна истэбит. Мунаахсыйбыт дууһаҕа көмөлөһөн, ыалдьыбыты өрүһүйэн, эмтээн, эрэли сүтэрбиккэ күүһү иҥэрэн, иччилэри кытта ситими олохтоон бу чараас эйгэ баарын биһиэхэ бигэргэтэллэр. Ол эрээри бу суолга кэлэргэ кинилэр араас очурдары, тургутуктары ааһаллар. Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт эмиэ маннык уустук суолу ааспыт буолан, аатын уонна сирэйин кистээн туран аһаҕастык бэйэтин холобуруттан эһиэхэ үллэстэр. Онон кэпсэтиибитин саҕалыахха. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биһиги бу биэриибитин саҕалыахпыт иннинэ эн биһи кыратык алтыһан кэпсэтэн ыллыбыт. Онно буоллаана мин айдарыылаахпын, айдарыылаах буолбатахпын диэн бэйэн эттин. Ону истэн бараммын, мин холобура бу билиэхпин баҕарабын. Оччоҕуна эн бэйэҕин киммин дэнэҕиний? Наһаа үчүгэй ыйытыктан аҕалаатыбыт дии. Мин бастатан туран киһибин. Айдарыылаахпын, айылҕалаахпын дии-дии наһаа улаханнык этэрим мин чэ наһаа биһирээбэппин тус бэйэм. Тоҕо диэтэр оттон айылҕа бэлэҕэ буоллаа дии. Айылҕа бэлэҕин биэрэн биһиги бу икки икки атахтаахха, иннинэн сирэйдээххэ эмиэ бэйэм курдук дьоннорго көмө буолаарыбын ол оннук анаатаҕа дии. Көмөлөс диэн. Эн киһигин дьоҥҥо эмиэ көмө буол диэн. Ону ити наһаа улахан этии дии саныыбын. Мин айдарыылаахпын, мин айылҕалаахпын диэн наһаа улаханнык иһиллэр диэхпин баҕарабын. Мин холобура бу орто дойду дьахтара буоларым быһыытынан ити чараас эйгэттэн син тэйиччи буоларым быһыытынан оттон сахаларга маннык бу ойууннааһын, ойуун, удаҕан диэн өйдөбүл баар, улахан эдьиийдэр, убайдар диэн өйдөбүл баар. Уонна бу айдарыылаахтар, айылҕалаахтар эмиэ ураты оҕус диэн оннук өйдүүбүн холобура. Эн холобура эмтиир дьоҕурдаах буоллаххына эбэтэр бу илиигинэн илбийэн көмөлөһөн этин-сиинин сааһын арыйан эмтиир буоллаххына ол аата холобура киһи айдарыылаах диэн мин оннук ылынар этим. Холобура удаҕан буолбатах, ойун буолбатах, ол эрээри айылҕаттан бэриллибит талааннаах буолан бу киһиэхэ көмөлөһөр диэн. Очо мин сыыһа өйдүүр эбиппин дуу, хайдаҕай дии. Хас биирдии киһи тус-туһунан бэйэтэ аналаах-оноолоох буоллаа дии. Ону дьэ мин уратыбын диэн хананар этим мин. Бу аһаҕастык эттэххэ эрдэ маннык айылҕам уһукта илигинэ да бэйэбин хайдары ураты оҕустук туттар этим, бэйэбин ураты оҕустук маннык хананар этим, дьон ол уһукта сылдьар бириэмэбэр барытын бэйэм өбүгэлэрим буоллун, араас киһи уһугуннаҕына чэ мин уһуктуум олох тохтук барбыта. Аамастаан киһи уһуктарыгар харата уһуктар эбит. Ол ырыттахпына ураты ураты диэн тылы тоҕо эрэ мин мин бэйэм дьонум улаханнык сөбүлээбэттэрин биллэрбиттэрэ. Ол иһин мин улаханнык хаҥырыахпын баҕарбаппын. Ол Мин иһин бу дьоннорум диэн кистэмиэхпин баҕарабын. мин дьоннорум диэн аттыгар баар чугас дьонун. Мин өбүгэлэрим. Өбүгэлэрин. Баҕар хайдах эрэ туох оҕустук иһиллэрэ буолуо эһиэхэ. Хайдах диэххэ сөбүй? Интэриэһинэй оҕустук иһиллэр буолуо баар дии. Ол эрэн хайдах этиэххэ сөбүй? Киһи эмискэ маннык уһуктан көрөр-истэр буолан барытын барыта-барыта аһыллан хаалбыта миэнэ холобура. Мин суолум оннук этэ. Эмискэ дьыл уларыйыытыгар күһүн. Күһүҥҥү бириэмэҕэ ордук хараҥа күстэр хамсыыллар. Бу хаас курдук буолбатах. Ол бириэмэҕэ дьэ аа-дьо киирэн хаҕалаабыттарын бэйэм билбэккэ да сырыттаҕым дии холобура. Онтон олох дириҥээн, дириҥээн мин бу бачааспар диэри илдьэ сылдьыбыт хара мөкү өрүттэрим уһуктаннар, ол онно өссө эбиитин тастан киирии үөр буолбут куттар кэлэннэр иҥин киһи улаханнык буккуллар курдук буолар чэ чахчы эттэххэ. Барытын истэ сылдьаҕын, барытын көрө сылдьаҕын. Аны арааһы барытын буолары буолбаты кырдьыгы, сымыйаны, үрүҥү, хараҥаны барытын көрдөрөллөр. Ол ол дьаммын үс үйэ быһа дьаандук тохтообутум. Эрэйдэммитим, эрэйи көрбүтүм. Билигин эн билигин хас саастааххыный? Тюрдомун туолаары дьон. Онтон ити олох инник туохха киирбитин хас сааскар этэй? Бу эйгэҕэ уларыта тутуу диэххэ. Уопсайынан, аха, бастаан таһалым дии. Икки тыһыынча биир халлаахха элбэх оҕолоох ийэбин мин, ыалбын, таптыыр кэргэннээхпин. Ол төрөөн олороммун. Чэ, уон биирин туолан эрдэҕинэ мин аһата хайата диэн сиргэ тиийэн хаалбытым эмискэ баҕайы хайда эрэ. Эми тиэрдэллэр эбит. Түһээ да түһээ буолар этим, олох хайдах эрэ олох тугум эрэ тиийбэт. Биир сиргэ сатаан олорбот буолан хаалбытым. Онтон дьэ ол эмискэ ыллым даҕаны олох суолум арыллан, массыына көстөн, барыта көстөн, биир күннээх туурга уруттараммын тиийэн хаалбытым. Ол тиийэммин наһаа эмискэ наһаа элбэҕи көрбүтүм. Уонна наһаа соһуйбутум. Мин олох сирдээҕигэ олох сылдьыбыт киһи буоллаҕым дии. Ити туһунан аахпат да этим, интэриэһиргээбэт да этим, билбэт да этим. Ол буоллаҕына 2021 сыллаах. Аһа, ол тиийэн бараммын дьэ эмискэ сир-дойду дьэ күүстээх да буолар эбит диэммин билбитим. Олох тиийээт даҕаны сразу көхсүм этим сааһа аһыллан, айылҕаны айылҕаны олох оннук тонкайдык чувствуйдаан утунчалы эттэххэ дии. Олох били биһигин ахтыбыппыт диэн иччилэр маннык сипсиэлэрин тута билбитим айдарымнык этим ииним. Онтон ол кэн онно дьоммун ол иччи илэ кэлэрин иин көрбүтүм, араастык кэлэллэр эбит холобура көтөр тыҥырахтаах да көтөр буолан кэлиэхтэрин сөбөбүт тохсунньу томороон тымныытыгар. Ону дьэ олох көрөммүн сөхпүтүм, бу маннык баар эбит диэммин. Онтон дьэ ол такайар киһибэр тиийбит эбиппин. Ол бэйэм өбүгэлэрим эмиэ тириэртэхтэрэ дии. Мин бу, бу эйгэҕэ сирдээн биэрэн илдьэ сылдьар киһибэр, ытыктыыр, убаастыыр киһибэр дэ тиэрдибиттэр эбит. Ону үлэлии олорор көрсөммүн кэпсэтэн, аны киһи түгэрэ ол духовнай туризм, мээнэ туризм буолбатах. Дүҥүрдүүллэр эбит. Ол дьэ дүҥүргэ сылдьан отой киһи ийэ кута уһуктан наһаа элбэҕи көрбүтүм дьэ. Бу орто дойду олоҕо уонна биһи олохпутуттан ураты олох эмиэ баар эбит диэн онно көрбүтүм. Наһаа элбэҕи көрбүтүм. Уай, онно олох шоктаммытым. Вообще олох били испиттэн хаҥа миин тахсыбат буолан хаалбыта. Бу биһиги эрэ баар буолбатах эбиппит диэммин ити этэбин. Дьол курдук ааста онтон саалаан ыыппыта хаамай махтанарым диэн ол били киһи маннык букуллан да баран сөп буоллаа дии. Эмискэ маннык көрөн. Ону ол эйгэлээх ытыктыыр киһим олорон атах тэпсэн олорон өөр да өр саалаабыта бу аата эйиэхэ баар эбит чахчы диэн. Сайдыаххын наада эбит, оруобуна кэмҥэр кэлбит эбиккин диэн. 2023 сыллаахха икки сылынан ол уһуктуум эмискэ барда. Хасса да этэ сатыыр этэ эрдэ, мин бэйэм бэйэбэр итэҕэйбэт этим. Бу миэхэ чахчы туора баар эбит диэн мин итэҕэйбэт этим. Өр итэҕэйбэккэ сылдьыбытым. Ону сааһылыы сатыыр этэ, хас көрүстэҕин аайы кэпсэтэ сатыыр этэ, этэ сатыыр этэ, бэйэҕэр итэҕэйиэхтээххин, эн эйиэхэ баар олох дьоҥҥо көмүк буолуохтаах киһигин иҥин диэн. Ону чаһуух туох сылдьыбыппын бэйэбин бэйэбэр итэҕэйбэккэ сылдьыбыппын ол көрдөрбүттэрэ чахчы маннык баар диэн. Оттон эттин дьибээн арыы ыраах соҕус этим диэн. Аны холобура итинник дьоҕур мээнээх үһэттэн тиийэн кэлбэт була. Эн холобура төрүттэргэр баар буолуон сөп, ийэн өттүнэн, аҕан өттүнэн, өбүгэлэргэр оннук эйиэхэ баар этэ да ким эмит истэн билэр этин да бу. Истэн билэр этим. Аҕам Оту эмиэ дьоҕурдаах диэххэ дии. Айдарыылаах эҥин диэн тыл хаҥарбакка эрэ. Дьоҕурдаах, бэйэтэ эмиэ туһунан көрүүлээх, истиилээх киһи. Ону эмиэ урут хас эмэ сыллааҕыта этэр этэ, этэн аһардар этэ. Бу мин оҕолорбуттан эн уларыйыаҕыҥ диэн. Ону кэлэн санаатахха хаҥардаллар эбит кинини. Ону ол дьон эмиэ тон улаханнык аахайбат буоллаҕым дии. Аҕам өттүнэн бааллар диэммин олох эрдэттэн билэр этим. Аймахтар, аймахтарбар эмиэ араас буолалларын истэр этим. Оннук баалларын билэр этим. Онтон дьэ ити оттон манна дьэ кэллин, ити уһуйааччыттан сүбэ-ама ыллын, ол сылдьаҥҥын ити эттин диэх хара өрүттэрим өрүкүйэн турдулар диэн миигин буккуйдулар, ытыйдылар диэн ити хайдах этэй? Уонна тулалыыр дьонун бу аттыгар баар дьонун, оҕолорун, кэргэнин, үлэлииргэ үлэлиир дьонун хайдах ону ылыммыттарай уонна тастан көрдөххүнэ ол хайдах этэй? Икки ол хүрбөүс сыл күһүнүгэр өссө оҕоломмуту. Оҕом эмиэ кыратыгар киһи усайанан дьахтар чарааһыыр эбит. Төрөөн олорон чарааһыыр эбит. Ону ол кэмнэргэ ол иннитинэн ол сирдьитим эрийэн үөрэх арыйан эрэбин диэбитэ. Үөрэнэ миэхэ кэл хайдыаххын наада диэн. Ону сөбүлэстэҕим дии. Ону ол бэйэм улууспуттан манна хайдары барыта табыллан, кэргэним үлэтэ табыллан, оҕолорум үөрэхтэрэ табыллан Манна эмискэ баай көһөн хаалбыппыт. Ону эмиэ оҥороллор эбит, эйгэ оҥорор эбит. Аан ол сылдьаммын күһүн буолла, үөрэххэ сылдьар этим, оҕобун көрөн олорор буоллаҕым дии. Ол үөрэххэ маннык үөрэтэр этэ. Устунан дьону көрөөһүҥҥэ, хаартысканан тута көрөөһүҥҥэ эҥин эрчиллэр этибит. Ону ол сылдьан биир уопсайынан ыарахаҥҥа түбэспит киһини көрбүтүм. Ол олороммун кэргэнэ ытыырыан иһин тута истибитим уонна миэхэ кулгаахпар миэхэ көмөлөс диэн. Уонна ол онтон аҕалаан барбыта барыта. Утуйбат да буолан барбытым, түүрбэр кэлэр этэ ол киһи маннык эйгэтэ көмө көрдөөн кэлэр буоллаа дии. Ол дьоно эмискэ барыта маннык эмискэ буолбута хайдаҕара. Кыра-кыралаан ол утуйбат да буолан барбытым, көстөр буолан барбыта. Наһаа барытын чувствуйдуур им буолан киирэн барбытым кыра-кыралаан. Ол ааспар диэри илдьэ кэлбит бэйэм бэйэбин көрүммэккэ сылдьыбыт мөкү өрүттэрим дьэ күрэйэн таастахтара дии. Күүстээхтик олох ытыйан, үбүн ытыйан, ол онно киирсэллэр туох киирсэрий дьэ мин мөкү өрүттэрбэр диэн да. Дьону ол хэнээн баҕар көрө сылдьыбытым буолуо, мин уратыбын диэн да. Ол да киирсэрэ буолуо, эго диэн баар эбит киһиэхэ. Ол ону дьэ тоһуталлар эбит, көрдөрөллөр эбит үчүгэй оҕустук. Дьону уопсайынан маннык ыстаан кэтэ ханаа, ымсыы санаа баар эбит. Билбэккэ ыртаам, бэйэм көрүммэккэ ыртаам дии. Ону дьэ онтум барыта тахсан, ол бile ким эрэ кэтэ ханаабытым дуу, хайдах дуу онтум күүһүрэн, олох боруоста дьону бары ыыстаталаан, чугас дьоммун, бииргэ төрөөбүттэрбин дэлби ытыйан, ийэбин аҕабын куттаан, ол иһин киһи ол иһин этэбин, мин киһибин диэн. Ол айдарыылаахпын дии тоҕо эрэ таҥас таҥна таҥна дьону куттаан игин диэн уох буолуохтаах, киһи киһи курдук буолуохтаах диэммин. Ол онно иһин барытын көрбүтүм. Туох диэн. Ону дьоммун куттуур диэн эти холобура хайдах хайдах оннук буолар этэй киирэн ыһытаан, хаһытаан, айдааран дуу оннук курдук да. То холобура эмискэ бэйэм да соһуйбутум холобура. Инник буолуом дии санаабатах этим буоллаа дии. Эмискэ чэйдии олордохпуна холобура эмискэ баҕайы кэннибиттэн ыарахан бааһын кэтэрдибиттэр. Дэлби ыарахан халбытым маннык. Уонна олох мин истэр дьоҕурум олох күүскэ уһуктубута уонна этэллэр дьэ бу эйиэхэ оҕобут улахан сүгэһэри сүктэрдибит. Онон бу дьоҕургун барытын сөпкө туһаныахтааххын. Биһиги ону ииттэн эрэйэбит, кэтэһэбит диэн. Ону олорон эрэн номнуо уже холбонор диэн тылы туттуохха да. Туспа атын турукка уже холбонон бэйи маннык киһи мэйиитэ эргийэр курдук буолар, элбэх истэн киирэн бараҕын, кэпсэтэн киирэн бараҕын бэйэҥ билбэккинэн куоластары истэн барар киһи. Чэ ол олорон ийэбин куттаан, эмискэ ыһытаан туран диэбит курдук. Бу бу эппинэн олоробун, ол гынан баран мин атыным тахсар буоллаа дии. Чэ дьиҥнээх бу мин кутум, ийэ кутум тахсар буоллаа дии. Уонна киһи бэйэтэ бэйэтин кытта билсиһиитэ диэн баар эбит холобура мин испэр хаастаах кырдьаҕас эмээххин баарын билбитим холобура. Ол сылдьан эрэн олох хам ылан кээһэллэр, киһи олох букуччу туттан олох Эмээхсин киһи буолан хаалар этэһиинэ, туох көрүүтэ-истиитэ, хаҥата-иҥэтэ. Оннук гынан дьонуҥ куттанар буоллахтара дии. Арааһа бары хаҥаран, хаҥардалларын саҥаран, тугу даҕаны ол наардаабакка, сиидэлээбэккэ, хайаабакка барытын көнөтүнэн этэн, туохтаан. Аны бэйэм наһаа көнө майгылаахпын иҥин, онтум мин эбиискэ буолар, барытын дьэ олох этэ сылдьан, дьону куттаан, туохтаан, аны оннук буолуоҥ, маннык буолуоҥ, оннук көрөбүн, маннык көрөбүн диэн да. Оннук буолуохтааҕа эбит дьиҥинэн. Онтон ол буолла ол сылдьан аны үтүөнү мөкүнү араарарга үөрэппиттэр эбит да. Үрүҥү да көрдөрөллөр. Бу алгыс аахтаран, алгыс тыллара хайдах күүскэ үлэлиирэ, киһи тыла хайдах күүскэ үлэлиирин барытын дьэ хаҥардаан, этиттэрэн, көрдөрөн, өссө ол мөкү өрүттэргэ буоллаҕына эмиэ дьэ ол эппитим курдук ыыстаан, иилээн, хобуллаан клевета диэххэ дии нууччалыы дьэ хымыйанан суоҕу баар гына кэпсээн, дьону түһэрэн, туохтаан иҥин олох үрдээх этэ той. Бүтүннүү олох ытыйан кэбиспитим. Дьэ кэргэммин, бииргэ төрөөбүттэрбин, ийэлээх аҕабын, барыларын. Ол, ол сылдьан киһи туохтаабат, өйдөөбөт. Киһи эппиккэ диэри ыт буолан хаалар. Бу мин куһаҕаны оҥоро сылдьабын иҥин диэн киһи өйдөөбөт. Онно сибилигин араас көстүүлэр бааллар дии. Наһаа элбэх киһи саха киһитэ итинник туохтары аһалар дии. КТНК ин диэн дойдуга киирэллэр дии. Ону мин наһаа дууһам олох ыалдьыбыта. Ол кэнниттэн хайдах мин маннык буолбут дьоҥҥо көмөлөһүөхпүн сөбүй диэн. Бу маннык киһи чахчы буолар эбит дии диэн. Мин буолбатах ээ дии ити диэн. Мин буолбатах буккуйаллар дии диэн. Хара эйгэ киһини күүскэ хамсатар эбит диэн эппинэн иимминэн биллэҕим дии. Абааһы диэн чахчы баар эбит диэн. Ол абааһы диэн көрөр киһи представляйдаан көрөрүн курдук хап-хара оннук абааһылар буолбатах. Киһи абааһыта диэн баар. Тастан киирэр абааһы диэн баар. Элбэх араастаах. Ону дьэ ол оннук буолбут дьоҥҥо мин хайдах көмөлөһөбүнүй? Чахчы маннык баар эбит диye. Наһаа элбэх киһи онно киирэр эбит диэн. Онно эмиэ ити уһулан видеоҕа уһулан таһаараллар аҕай диye. Ону киһи киһини харыстыахтаах. Хайдах даҕаны ол бырахтарбыт Ханнык холобуру көрдүҥ? Холобура социальнай ситимҥэ. Ити бобуулаах биир социальнай ситиммитигэр онно уһулан ыыппыттар аҕа кыыһын. Бырахтарбыт дии уһула-уһулалар. Ити наһаа ыарахан. Төбөтүнэн ыйдьыбыт курдук. Төбөтүнэн ыйдьыбыт. Киһи арааһы бары гынар ити дьанара. Арааһы бары гынан сөп. Хараҥа киһи хамсатара диэн олох үрдээх буллаа дии. Абааһын хамсатара диэн үрдээх. Баран ол киһини ол тухта маҕаһыынна баран халаа диэхтэрэ. Барар киһи Ол сылдьан робот буолан хаалаҕын. Киһи оннук буолан хаалар. Ити киһини баран ыыстаа, ити киһини баран үөх. Оннук гыммыта эйигин, эйигин оннук хаҥарбыта. Чо киһи онно турар онно дьэ. Туга барыта турар. Баран ыстыан сөп. Даже аһыы утахта иис диэн буйуохтарын сөп. Аргы бааһата диэн туһунан эмиэ баар. Биһиэхэ вообще анамматах ити утах. Адьас анамматах утах диэн этиэм этэ. Баран ити аргыта иис, баран күлэйдээ диэн. Ону киһи барахсан өйдөөбөт ол сылдьан. Барыны бар гына гынар буолан хаалар. Эпикэ диир. Киһи киһи киһини уопсайынан уонна өйдүү сатыахтаах эбит диэммин. Бэйэм туохха кэллим, түмүккэ кэллим. Үс ыйы быһа буккуллаан, олох эрэйдэнэн, ол дьаммын мин эрэйи көрөр буоллаҕым дии. Эрэйи көрөбүн дьаммын. Тоҕо маннык буоллум мин, тоҕо манныкпыный диэн. Бу тоҕо мин туоҕум иһин маннык буолан хааллым диэн. Барыта баар буолла дьиҥинэ миэхэ. Таптыыр кэргэн, оҕолорум, ийэлээх аҕам, бииргэ төрөөбүттэрим, бары наһаа иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэн буоллахпыт дии биһиги. Барытын олох ытыйбытым. Олох бары тэҥэ барбыппыт. Ол Ол сылдьан туох түмүккэ кэлбитим. Киһи киһини төһө даҕаны итинник араас түгэн буолар эбит олоххо, киһи олоҕор. Өйдүү сатыахтаах эбит киһи киһини. Ити буор иһээччилэр да буоллуннар, дьон буоллахтара дигэннэр. Өйдүү сатыахха наада олох бүтэһигэр диэри олох кинини оҕотохтуу хаалларыы уохха наада. диэн үгэһэн аҕа кэлбитим. Тоҕо диэтэргин соҕотох хаалан хааллаам диэ. Ханнык эрэ түгэҥҥэ ол буола сылдьан олох оҕотох хаала хаалбытым. Олох утуйа сылдьар курдук этим ол сылдьан эрэн. Бары ээ бу кыспыт бырахтарбыт, букуллубут, бу чараас эйгэннэн үлүһүйбүт, хайаабыт диэн бары кэтэхтэрин көрдөрбүттэрэ. Бииргэ төрөөбүттэрим, аны ол кэргэним кэргэним баар буолан, уонна оҕолорум баар буоланнар өрүттүбүтүм. Кини өйдөөн, олох аттыбыттан олох хуох мин туох да иһин туохтаабаппын диир этэ. Мин арахсыбаппын диир этэ. Хараҥа эйгэ кинини эмиэ тургутан көрдөөчү. Төһө тулуйар эбитий, төһө тулуурдаах эбитий диэн. Ону олох дьэ туохтаабыт өйдөөбүтэ. Мин наһаа ону наһаа күүскэ махтанабын. Эн этэн таһаардын балыыһа туһунан психоневрологическай балыыһаҕа холобура араас отон ыарыылаах дьон киирэр буоллаҕа дии. Дууһа да ыарыылаах, төбө да ыарыылаах, дьарҕаа маннык хаанынан бэриллэр да ыарыылаах, холобура наследственное диэххэ нууччалыыта да. Ону холобура барытын бу абааһыта уһуктан сыыһа итинник ыарыы туруорбуттар диэн этэрбит оччоҕуна хайдаҕый? Уонна эйигин бэйэҕин оччоҕуна эмиэ ол балыыһаҕа таатылар хайдаҕый? Аха. Аха. Ото мин ону ол бэйэбэр туохтаабатахтара. Бэйэбэр олох киллэрэбит диэн. Отон тэйэн хааллахтара дии моментально. Уонна бэйэлэрэ мин кэннибэр мустаннар оҥоро сатаабыттар этэ. Ыспыт буккуллубут. Кинилэр токкуйдуулларынан отон дьиҥнээхтик ыдьыбыт диэн көрдөхтөрө дии. Көмө буола сатаатахтара дии. Бастаан онно наһаа ыараханнык ылыммытым мин. Истэн бараммын балыыһа киллэрэ сатыыллар эйигин диэн. Ол бириэмэҕэ туох диэн. Оттон Анал идэлээх дьоннор бааллар ити. Мин этэрим курдук, мин такайар киһим холуура эйгэнэн наһаа күүскэ көмө буолбута миэхэ. Ол балыыһаҕа миигин киллэрбэттэрин курдук, уопсайынан инник эйгэлээх дьоннор диэххэ дии, өйдүүр дьоннор. Бу эйгэҕэ уопсайынан идэлэринэн үлэлии сылдьар улахан дьон билигин элбэх дии. Ону тутатына ол этиэм этэ, тутатына ол диэки киһини илдьибэккэ эрэ бастаан саха буоларбыт быһыытынан оннук дьоҥҥо көрдөрүөххэ наада диэн. Көмө буолаллар диэн этиэбин. Тоҕо диэтэргин араарар киһи холуура. Бу дьиҥнээхтии ыалдьыбыт дуу, абааһы киирбит дуу, Бу улахан киһитэ уһуктубуттуу диэн холобура. Улахана уһуктубуттуу диэн. Баара уһуктубуттуу диэн. Киһи көрөн ухтуон сөп. Ол ата оннук улахан эйгэлээх киһиттэн сүбэлэттэрэр ордук буллаа дии инник ордук. Инник балаһыанньаҕа түбэспит дьон. Оннук ордук. Уонна ол тутатына ол балыһаҕа илдьимэҥ диэн баҕа санаабын этиэм этэ. Киһи өрүттэр өрүттэр киһи өйдөөтөҕүнэ киһи өрүттэр ол оннугар чэ наһаа күүскэ бардахтарына ол анал идэлээх дьоҥҥо илдьэн сүбэлэтэн-амалатан көрдөрөн эбэтэр туспа ханнара илдьэн хаайа сытыахха сөп дьиэҕэ тоҕо диэтэргин миигин оннук хаайбыттара хаайыахтара да биир дьиэҕэ сыппыт кэмнээх этим Кэлэн ким да өйдөөбөтөҕө буоллар маннык олоруом оҕото буолла дии. Мин эмиэ онно тиийиэм этэ. Дьиҥнээхтии ол ыарыһах буолуом этэ күүстээх эмтэри иһэммин. Киһи уйулҕата диэн алдьархай кэбирэх буоллаҕа дии. Күүстээх эмтэри истэ даҕаны чахчы буккуллаан утуйбат буолаан да дьиҥнээхтии ыалдьаллар. Оннук түгэннэри эмиэ билэбин. Бааллар. Эбэтэр ол кырдьыктыы хаайан, сүбэлээн, тохтоон өйдүү сатыахха наада. Миэхэ ол көмөлөһөр дьонум бааллар этэ. Ханнык эрэ түгэҥҥэ бары тэйбиттэрин аанньа өйдөөбүттэрэ. Чугас дьоммуттан чэ биир киһи олох өйдөөбүтэ. Уонна эппит этэ. Чэ мин хайдах да буолбутун иһин мин кинини соҕотохтуу хаалларбаппын, Тоҕо диэтэргин кини инники олоҕун мин хотон кэбиспэппин диэн. Араас буолар эбит диэн илэ харахтарынан көрдөхтөрө дии. Ону бу чахчы киниэхэ туох эрэ баар эбит диэн. Чахчы баар буолан бу маннык хамсанар-имсэнэр эбит диэн. Өйдөөбүт этэ, уонна ол кэргэнигэр этэн, чэ олох күүс-көмө буолуохха диэн кыыспытыгар. Дьэ ону ол өйдөөн кэлэн, чугас дьонум кэлэннэр ол дьиэлэригэр ытырдахтара дии.